Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini December ni 1, 2025, tlawngkai ni khat zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Chinmi 183 ralhrang in an that. Ralhrang bom thlaknak in mi pali an thi. Mukuk khuapi kiangin ralhrang dung an sip sal. Israel kut thlaknak in Palestine mipi 70,000 tlun an thi ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chinmi 183 ralhrang in an that. Ralhrang pawl ih thuneihnak an lak 2021 kum ihsin thawk 2025 kum November thla tiang kum li sung Chin ramkulh ah kaih a tongtu ramkhel thawngtla minung 383 an um ih, ralhrang kawngsil ralkap ruangah mipum 183 an nunnak a liam, tiah ramkhel thawngtlatu pawl hnenih bomnak petu pawlkom AAPP in December thla ni 1 sun ah thusuah an tuahmi vekin kan thei. Ram pumpi huap in kum li sung ih kaih a tongtu ramkhel thawngtla mipum zat zate kom in 30,045 an si ih, cuih sungah nunau 6,193 le nauhak 629 an tel, tiah AAPP in thu an suah. Thuneihnak latu ralhrang pawl ih kut thlaknak ruangih nunnak liamtu mipi mipum zate kom khalin 7,500 an um ih, cuih sungah Chin ramkulh in mipum 183 an tel. Ralhrang pawl ruangah ram pumpi huap in nunnak liamtu 7,900 sungah nunau 1,928 an si ih, nauhak 974 le an kaih hnu ih thah a tongtu hi mipum 2,233 an si. Zate kom in nunnak liamtu cazin cu AAPP in an nemhngetmi mipum zat lawng an si ih, nemhnget ṭul laimi mipum zat 4,200 hrawng cu a dang tein kan kholkhawm hrih lai, tiin thu an suah. Ralhrang pawl in thuneihnak an lak hnu in thubuai rapthlak zet an tuahsakmi saksin 505 kahci thawn thawngtlatu sungin tlansuaktu thubuai an tuahsakmi an zate kom in 8,000 tlung pawl cu a liamcia November thla ni 26 sun ah zalennak case an kharsak thu an than zo ko nain ramkhel thu ruangih thawngtlatu minung 30,000 hrawng cu pehzom in an khum hrih lai, tiah theih a si. Ralhrang bom thlaknak in mi pali an thi. Mandalay ramṭhen Tapikcin peng Ṭakong khuapi ah mizan ah thuneihnak latu ralhrang pawl cun jet fighter thawn bom thlak ih an do ruangah khuapi sung um mipi pali hnakin mal lo thi in nauhak telin hriamhma ngahtu an tam zet, tiah hmunram sung thuthang hrampi pawl in an sim. Mandalay khuapi Tada-U vanzam ṭumnak hmunpi ihsin a kaimi jet fighter pahnih thawn November ni 30 zan nazi 8 le minit 30 hrawngah Ṭakong khuapi um mipi pawl cu bat hrim in ṭum thum bom an thlak, tiin an rel. Ṭakong khuapi kiangkap ah hin ziang do awknak hman um loin bom an rak thlakmi a si, tiah khuami pakhat in a sim. Anih cun bom peh ngahnak ruangah khuami pali hnakin mal lo an thi ih, nauhak telin hriamhma ngahtu khal an tam zet nain mipum zat cakci cu kan thei felfai thei hrih lo. Cakfelnak kan tuah rero laifang a si, tiin a rel. Ṭakong khuapi cu Mandalay, Tapikcin, Ṭhichai, Bammo, Bammo Bioha zinpi le Ayeyarwady tiva kiang ih ummi khuapi a si. Tufang ah thuneihnak latu ralhrang pawl cun vanzam rinsan in le China rinsannak thawn Mandalay ramṭhen sung ih ral an sunzonak khuapi khuate pawl lak sal dingin an zuam awmi a si ih, hmunram um mipi pawl lakah an duhtawk in bom thlak in an thahnak a si. Tapikcin peng thlanglam um Mandalay, Mukok zin ih Zayakun khua kiangkap ah cun a liamcia thla ihsin ralhrang pawl le dothlengnak tuahtu ralkap pawl an do aw ih, Khonamai kiang ih hrambun ralhrang Sakha ṭa 2 ti ih kawhmi number 2 ralkap training tlawng sungah kum khat sung rei a rel awtu ralhrang pawl an sual ruangah rak kulh ih a khamtu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl thawn an do aw tiin hmunram um mipi pawl in an rel. Culawng si loin Tapikcin peng Ruinge khua kiang um Ṭaṭaka 13 ti ih kawhmi number 13 ralkap training tlawng sung ih a rel awtu ralhrang pawl khal suak ding ih an zuam awk ruangah dothlengnak tuahtu ralkap pawl thawn kap hnih karlak ah kah awknak hrekkhat a um tiin khuami pawl in an sim. Mandalay le Mataya zin tluan in ral hmainawktu ralhrang pawl cun vanzam bom thlaknak, drone bom thlaknak thawn Mataya peng sung ih ral an sunzonak hmunram pawl an lak sal thei zo. Tufang ah Mataya le Singku peng ramri tiang an thleng zo tiin an rel. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun Mandalay le Tapikcin, Ṭhichai zin tluan Singku le Tapikcin peng sung ih ral an sunzonak kum khat rei an suahsanmi khuapi pawl lak sal thei ding hrang kap hnih in ṭhen aw in mipi pawl cu bat hrim in khuate pawl ah nitin pehzom rori in bom thlak in an that. Ralhrang ralṭih ruangah Tapik Cin, Singku le Mataya peng khuate ih um mipi tingtel cu beunak hawl in raltlan in an um ih, ei in le umnak ding hrang emergency bomnak pawl kan ṭul zet ding khal hmunram um mipi pawl cun an rel bet. A liamcia November thla sungah Tapik Cin, Singku le Mataya peng ih khua pawl, mipi umnak inn pawl, cazirnak tlawng pawl, sizung le sikhan pawl, phungki tlawng le Tatanika building pawl cu ralhrang pawl in bom thlak ih an do ruangah hmunram um mipi 30 hnak in mal lo mual an rak liam. MFP ih thuhla an dondan vek a si len November thla ni 7 zinglam ah Mataya peng ihsin a suakmi raltlan pawl caan karlak hrang an beunak Singku peng Suipi khua cazirnak tlawng ah ralhrang pawl cun jet fighter in bom an thlak ruangah nunau le nauhak tel in raltlan mipi paruk thi in minung 10 in hriamhma an ngah ih November thla ni 12 sun khalah Singku peng Maleṭaw khua cazirnak tlawng cu jet fighter thawn bom an thlak ruangah cazirnak tlawng sung ih ummi raltlan mipi panga hnak in mal lo an thi. Cuih tlunah November thla ni 22 sun khalah Naci Sing khua cazirnak tlawng ah ralhrang pawl ih kahmi ralthuampi cerek ruangah nauhak tel in mipi minung pali an nunnak a liam vekin November thla ni 27 sun khalah Singku peng Wayungku khua phungki tlawng cu a san zianghman um loin jet fighter thawn bom thlak ih an do ruangah Tamayung sung ih upukte le raltlan mipi panga hnak in mal lo an nunnak a liam tiah MFP cun an tarlang. Mukuk khuapi kiangin ralhrang dung an sip sal. Mandalay ramṭhen Mukuk khuapi nitlak dung lamah ralhrang pawl ralhmai nawk ih an luh ruangah dohthlengnak tuahtu ralkap pawl thawn nasa takin an do aw ih ralhmai nawk ralhrang pawl dung an sip sal thu Mukuk hmunram tualsung um mipi hrekkhat le dohthlengnak thuthang hrampi pawl in December ni 1 sun ah an sim. November thla ni 29 sun le ni 30 sun ah ralhrang pawl cu Mukuk khuapi sungah lut in umhmun an khuar. Cumi ah November thla ni 30 zan in ralhrang ralhmai nawktu pawl cun Mukuk khuapi leng nitlak dunglam in ralhmai nawr pawl an luh thu, cuih hmun pawl ah cun dohthlengnak tuahtu ralkap pawl umhmun an khuar ruangah ralhrang hmunram nawktu pawl le dohthlengnak tuahtu ralkap pawl karlak ah November ni 30 zan nazi 8 luan hrawngah do awknak a suak thu theih a si. Hi ralhrang ralhmai nawktu pawl cu Mukuk nitlak dunglam tlangpar lamah an lut. Khuapi lengah hin dohthlengnak tuahtu ralkap pawl an um. Khuapi ihsin an suak ko nain cumi cu ralhrang pawl cu khuapi leng tiang suak in hmunram an nor. Do awknak a suak tikah cun ralhrang pawl cu dung an sip sal. An rak kir sal men thei tiah dohthlengnak thuthang hrampi cun an sim. October ni 27 le ni 28 sun pawl ah China ram special palai Mr. Ting Sichuin ih kap hnih karlak remnak ruangah China ram Kungmi khuapi ah TNLA le ralhrang ralkap pawl cu kahcawlnak an tuah ih Mukuk le Mumik khuapi pe sal dingin an lungkim tlangmi a si. Cuih hnuah Mandalay ramṭhen Mukuk khuapi cu TNLA ralkap pawl in ralhrang kawngsil hnen ih an pek sal hlan Mukuk khuapi cu ralhrang kawngsil kut hnuai ih thleng lo dingah kan ti thei tawk in kan kilhim ding tin dohthlengnak tuahtu ralkap pawl cun thusuah an tuah nain TNLA ralkap pawl cun Mukuk khuapi tiang ralhrang pawl an hruai lutmi a si. Mizan ah Mukuk khuapi nitlak dunglam ih ralhrang pawl ralhmai an nawr lai cu dohthlengnak tuahtu ralkap pawl in a caan khel tein an thei ruangah ralhrang pawl ralhmai nawr lan thei lo dingah nasa takin an rak do thu theih a si. Hi do awknak sungah hin ralhrang ralkap lam siatsuah an tam tuk ruangih dung an sipmi a si. Hi ralhrang pawl cu khuapi sung ihsin ralhmai nawr ding ih an pawhsuak ve ding kan hnenah thuhla a thleng. Mukuk khuapi leng kiangkap ah dohthlengnak tuahtu ralkap pawl an um tin Mukuk khuapi hliakhlaitu thuthang hrampi pakhat in a sim fiang. Mukuk le Mumik khuapi in TNLA an suak a si len Ṭaang hmunram khalah Myanmar ralkap pawl cun vanzam bom thlaknak le operation tuah lo dingah thutiamkamnak an nei ve. 1027 operation sungah TNLA cun Mukuk, Tibaw, Kyaukme, Nawngchu, Mailung, Maingawh, Mumik, Nansan, Mantung, Kuatkhai, Nankhan, Namatu khuapi pawl cu ralhrang kut sungin an rak lak thei ih ralhrang pawl in Kyaukme, Nawngchu, Tibaw pawl cu an lak sal thei. Cun TNLA khal in Mukuk le Mumik khuapi khal an thlah sal ruangah Mulung, Maingawh, Nansan, Mantung, Kuatkhai, Nankhan le Namatu khuapi pawl lawng TNLA kut sungah a tang thlang. Hmunram um mipi pawl cu a famkimmi theihternak um loin ralhrang pawl kut sung ih khuapi an ap salmi parah mipi pawl cun TNLA ralkap pawl cu nasa takin an soisel. Khuapi sung um mipi a tam sawn cu ralhrang kawngsil ralkap ralṭih ruangah khuapi suahsan in ral an tlan thu theih a si. Cuvekin Ta'ang National Liberation Army le rualpi ralkap pawl in an do ih ralhrang kut sungin an lakmi Mukuk khuapi cu thuneihnak latu ralkap le TNLA karlak ah cawlhnak lungkim tlangnak an neih vekin ralhrang kawngsil hnenih Mukuk khuapi an apsalmi parah ngaithiam dil dingin cafang um lo tluk a si, tiah TNLA Secretary General Ta Bung Cho cun tuini December ni 1 sun ah amai social cahmai par ihsin ngaithiam dilnak biazai a ngan. Tui dinhmun ah General Ta Bung Cho cun Hmiopian le E timi catlang thawn biazai a ngan ih Mukuk khuapi hrang ngaihthiam a dil. Mumik khuapi dinhmun cu biazai ah hmuh ding a um lo. Sinorop pawl cu ka kepar ah an tla. Ka thinlung cu mitthli thawn a alh. Mukuk hnenah ngaihthiam dilnak ding ṭongfang ka thei lo. Saklam ih a hrangmi thli cu a dai tuk, tiah General Ta Bung Cho cun a ngan. Israel kutthlaknak in Palestine mipi 70,000 tlun an thi. Israel le Hamas ralthuam kai karlak ih do awknak Gaza khuapi sungah do awknak a rak thawh pek ihsin December thla ni 1 sun tiangah Palestine mipi minung 70,000 tlun an thi zo, tin Gaza harhdamnak hmunpi cun December ni 1 sun ah an sim. Gaza harhdamnak hmunpi pawl ih an sim dan vek a si le minung fa hman ih ruahban lomi a rapthlak zetmi tualsung mipi thihnak hi November thla ni 29 sun ah Palestine mipi minung 70,000 tlun an thi zo. Hihi Hamas controlnak Gaza khuapi sung ih thil thlengmi a si. Hi kan thusuahmi parah Israel lam cun Gaza do awknak ah Palestine mipi minung hi zatzat an thi lo. Leitlun mipi pawl hnenih bomnak an ngah duh ruangah thuphan an permi a si, tin a dik lo lam in an hek. Asinain a tlun ih kan tarlangmi Palestine mipi nunnak liamtu pawl hi a cakcin kan pholangmi pawl an si. A tlun ih kan tarlangmi hnakin a tak ah nunnak liamtu an tam sawn men thei, tiah Gaza harhdamnak hmunpi lam cun an sim. 2023 kum October ni 7 sun ah ramri kan in Israel ram luhcil ih do awknak a fehpitu Hamas le an hnaṭuanpi Palestine ralthuam kai pawl ruangah Israel mipi minung 1,200 tlun an rak thi. Cuih tlunah minung 251 pawl cu ralphaw ah an rak kai. Cuih hnuah Israel lam khal in lehrulnak an tuah ih kum hnih lenglo Gaza khuapi ah do awknak an fehpi ve. Israel pawl in Gaza khuapi lak do awknak an fehpimi ah Hamas ralthuam kai lawng si loin Palestine mipi minung tamzet an thi ih tualsung mipi umnak inn tamzet a siat thluh. Israel le Hamas ralthuam kai karlak ih do awknak cu America cozah pawl in rualremnak an tuahpi hnuah tui 2025 kum October ni 10 sun ihsin thawk Israel le Hamas karlak ah kahcolhnak an tuah nain Hamas pawl ih dan buaktaknak ruangah tuisun ni tiang Gaza khuapi sungah do awknak tenau a suak phahphah lai. Gaza harhdamnak hmunpi pawl ih an sim dan ahcun Gaza khuapi sung ih do awknak a rak suah ihsin tuisun ni tiang Israel pawl ih kutthlaknak ruangah Hamas ralthuam kai telin Palestine mipi minung 71,000 an thi. Hi nunnak liamtu pawl hi harhdamnak hmunpi le a pehpar awmi mifimthiam pawl thawn zinzoinak kan tuahmi a si ih a tlangpi thu in zum a tlakmi a si thu leitlun ramtin pawl khal in an zummi a si, tin Israel le Hamas ralthuam kai karlak ih kahcolhnak a um hnu hmanah Israel pawl ih kutthlaknak in Palestine mipi minung 352 hnak in mal lo an thi bet. Hi nunnak liamtu pawl hi Palestine mipi le Hamas ralthuam kai pawl an si, tiah a hrante namhngetnak cu kan tuah thei hrih lo, tin Gaza harhdamnak hmunpi lam cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.